felly oedd o'n meddwl well iddo fo gadw draw. Ond dwi'n trio trefnu iddo fo gael gwneud yr oedfa eto'n weddol fuan. Ac yn yr oedfa honno fydd o'n rhannu hefo chi rei o'r pethau sydd yn digwydd i lawr yn Angor Grangetown, felly dyn ni'n edrych ymlaen at hynny. Ac os wyt ti'n gwylio rwan Cynan a Rachel, dymuniadau gorau i chi, gobeithio byddwch chi'n gwella. Gwych, gadwch ni gael cair o weddi i ddechrau'n hoedfa. Dyn ni'n cyflwyno'r hoedfa i ti Arglwydd ac yn diolch i ti am gael dod at yn gilydd fel teulu i daddoli di y bore yma. A dyn ni'n gweddio dy fendith di a dy arweiniad di. Dyn ni'n dod yma jyst i siarad fo'n gilydd, dyn ni'n dod yma jyst i fynd trwy ddefosiwn, dyn ni'n dod yma i gyfarfod, i gwrdd a thi dy hun. A dyn ni'n gofyn i ti, wneud i'n cyffwrdd ni y bore yma ar ysbryd glân. Wneud i siarad hefo ni. Dyn ni yn ymwybodol iawn y dyddiau yma. Mor fregus ydy'n byd ni. Dyn ni'n ymwybodol o'r trais a'r casineb sydd yn codi ben mor hawdd. A dyn ni'n awyddus i weld dy gariad di yn cymryd drosodd unwaith eto yn y byd Arglwydd. A dyn ni am i ti ddechrau yno ni y bore yma trwy'n llenwi ni a dy gariad. Wrth i ni fyfyrio ar dair, wrth i ni gofio gyda'n gilydd am farwolaeth Iesu Grist ar y groes droso ni. Felly, dyn ni'n cyflwyno'r oedfa'n gyfan i ti yn enw ac yn hyddiant yn gwaredwr. Amen. Amen. Ganon ni'r emyn gyntaf. Chi'n cofio hon? Na i just canu pennill gyntaf i chi. Wr blwyddyn oedd y gwrthodedig a hyd y tan ar ysbryd Iesu gwyn. Chi'n cofio i? Blwyddedig oedd y gwrthodedig
diolch i Miriam Morris am gyfieithu'r y geiriau yna, rhagorol. Fi sydd i fod i gyhoeddi hefyd, felly mae chydig bach o one-man band heddiw. Fel o'n i dweud, cynnan oedd i fod heddiw, ond mae Alun, mae o'n pregethu yn y gorllewin mewn cyfarfodydd pregethu bore yma, ond mi fydd o'n ôl y pnawn yma am 3 ar gyfer yr Oedfa. Wedyn mae'n gwrgweddi nos Lun, ac mae hefyd yn wythnos cymorth Cristnogol. Felly fydde'n dda i ni, nid yn unig roed yn dwylon yn poced i gefnogi'r gwaith mae cymorth Cristnogol ni'n neud, ond roed yn dwylo fo'n gilydd i weddio dros y gwaith hefyd ynde. Oherwydd mae'n gymaint o angen yn y byd ni. Ddyle fo ddim bod erbyn dych chi'n bod yr 11 ganrif ar 20, ond mae'n gymaint o bobl yn dioddau o dlodi ac yn y blaen yn y byd. Ac o sôn am cymorth Cristnogol, gael jyst cyfeirio at yr elusen hefyd, a mae Gwilym Jeffs yn methu bod efo ni'r bore yma, oherwydd bod o'n rhedeg yn y ras yn Caerffili. Ac os oes na rhywun heb gael cyfle i noddi Gwilym, dwi'n siŵr rheilir gwneud i dderbyn unrhyw gyfraniadau gwych. A da ni'n cofio hefyd wrth gwrs bod Gwynfor a Sian yn dringo'r mynyddoedd yn ystod yr wythnosau nesaf yma hefyd. Mae clwb Ser yn cyfarfod yn ystod yr Oedfa nes mlaen rwan, a jyst un sylw bach, os oes na rhywun yn teimlo gallwch chi helpu hefo clwb Ser, newch chi roed eich enwau wrach i Carys heddiw neu i'r arweiniad yn fama sydd yn gwneud gwaith gwych efo'r plant. Fydde yn dda cael mwy o help, mwy o bobl mwyn rhannu y gwaith. Dwi'n meddwl mae dyna'r cwbl iawn, os yna rhywbeth dwi wedi anghofio. Dim ond y Sul nesaf Alun sydd yn arwen yn Oedfaon ni yma yn y bore ac eto yn Capel y Methodistiaid yn y pnawn. Gwych, reit, beth sydd gyda ni nesaf darlleniad, felly ni ffindio middiw dydy. Reit, fyny fama darlleniad o actau pennod 11 ac mi rydw i'n darllen o adnod 19 ymlaen. O ganlyniad i'r erlyd ddechreuodd yn dilyn beth ddigwyddodd i Steffan, roedd rhai credinwyr wedi dianc mor bell a Phenisia, Cyprus ac Antiochia yn Syria. Roedden nhw'n rhannu'r neges, ond dim ond gydag Iddewon. Ond yna, dyma rhai aeth i Antiochia o Cyprus ac Rene yn dechrau cyhoeddi'r newyddion da am yr arglwydd Iesu i bobl o genhedloedd eraill. Roedd Duw gyda nhw a dyma nifer fawr o bobl yn credu ac yn troi at yr arglwydd. Pan glywodd yr eglwys yn Jerusalem am y peth, dyma nhw'n anfon Barnabas i Antiochia i weld beth oedd yn digwydd. Pan gyrhaeddodd yno, gwelodd yn glir fod Duw ar waith. Roedd wrth i fodd ac yn annog yr rhai oedd wedi credu i aros yn ffyddlon i'r arglwydd a rhoi eu hunain yn llwyr iddo. Roedd Barnabas yn ddyn da yn llawn o'r ysbryd glân ac yn credu'n gryf a chafodd nifer fawr o bobl eu harwain ganddo at yr arglwydd. Aeth Barnabas yn ei flaen i Tarsus wedyn i edrych am Saul. Ar ôl dod o hyd iddo, aeth ag o nôl i Antiochia. Buodd y ddau yno gyda'r eglwys am flwyddyn gyfan yn dysgu tyrfa fawr o bobl. Gyda llaw yn Antiochia cafodd dilynwyr Iesu ei galw yn Gristnogion am y tro cyntaf. Rhywbryd yn ystod y flwyddyn honno, daeth rhyw broffwydi o Jerusalem i Antiochia. Yn un o'r cyfarfodydd, dyma un ohonyn nhw, dyn o'r enw Agabus, yn sefyll ar ei draed ac yn proffwydo dan ddylanwad yr ysbryd glân fod newyn trwm yn mynd i ledu drwy'r byd Rhufeinig i gyd. Digwyddodd y newyn hwnnw
yn ystod teyrnasiad Claudius. Felly, dyma'r credinwyr yn Antiochia yn penderfynu helpu ei brodyr a'i chwiorydd yn Jwdea, drwy i bawb gyfrannu cymaint ag y gallai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a Barnabas a Saul gafodd ei dewis i fynd ar rhodd i arweinwyr Eglwys Jerusalem. A'r hosed bendith Duw ar y darlleniad yna, mi edrychwn ni ar hwnna yn nes ymlaen yn yr Oedfa'r. Dwi falch o weld criw o blant di dod i clwb ser y bore yma. Dyna beth ni'n neud rwan. Ia. Dwi'n mynd i ganu can fach efo chi. Iesu rwy'n dy garu di. Dych chi di chanu hi o'r blaen. A gan i weld os ydych chi'n gallu gwneud symudiadau ag yn y blaen. Ia. Wyddwch chi... Dych chi meddwl pam dyn ni'n sôn gymaint am Iesu Grist? Pam dych chi meddwl pam sôn am Iesu Grist ydy? Dwi'n ti'n meddwl os dwi'n gweld ti'n o beidio o'r annet. Dwi'n gweld yn anter yn y beidio, ia? Wyddwch chi'n pam? Da ni yn sôn lot am Iesu Grist oherwydd bod Iesu Grist yn ddyn sbesial iawn iawn. Oedd Iesu Grist yn fyw wedi dod i'r byd. Dyna beth ni'n fel Cristnogion yn credu. Mae'n adnod yn y Beibl yn dweud fel yma, does neb wedi gweld Duw erioed. Does neb wedi gweld Duw. Ond, ddaru Iesu Grist dod a dangos Duw i ni. Mae adnod reit ar ddechrau o'r Efengylau dweud bod Iesu Grist o gwmpas, pan mae'r byd gael ei greu. Ond mi ddod o fod i'n byd ni, oherwydd o'n gymaint o fes yn y byd. Gymaint o bobl yn dioddau, bydd fath o dyddi yma, bobl yn ewynnu yn y byd, bob math o bethau felly. Ac oedd Iesu Grist wedi dod i ddangos ffordd well i ni, a ffordd cariad ydyn nhw. Felly dyna pan dyn ni'n sôn gymaint am Iesu Grist. Felly, dyn ni'n ddigannu rwan, Iesu rwy'n dy garu di ni, o'r ddwfn yn fy nghalon ni. Nawn ni wneud chydig bach o symudiadau i hon, dwi'n meddwl, ia? Sut nawn ni wneud o symudiadau? Beth am ddweud, Iesu rwy'n dy garu di, caru fel yna, ia? Dros y galon, Iesu rwy'n dy garu di, yn ddwfn yn fy nghalon i. Ia? Ddwfn. Reit o, Iesu rwy'n dy garu di, yn ddwfn yn fy nghalon i. Beth sy'n wedyn? Dwfn. Wedyn yr ail un ydy Iesu rwy'n dy dderbyn di. Rhaid dwylo allan o'na, Iesu rwy'n dy dderbyn di yn ddofn yn fy nghalon i. Y trydydd ydy Iesu rwy'n dy foli di, felly yn lle derbyn di, rwy'n dy foli di. Chi'n gallu gwneud i dde? Dwi'n lôn yr awyr, hwre! Iesu rwy'n dy foli di, a wedyn Iesu rwy'n dy ddilyn di. A pan da ni'n canu Iesu rwy'n dy ddilyn di, mae gyda eisiau chi ddilyn fi allan trwy'r drws ne i'r clwb ser. Iawn? Yn ôl i'r bennill gyntaf tydyn. Iesu rwy'n dy garu di. Iesu rwy'n dy garu di.
Eto, Iesu rwy'n dy ddilyn di. Chi'n barod? Iesu rwy'n dy ddilyn di. Iesu rwy'n dy ddilyn di. Dyna ni. Da iawn. Reit. Cadwch i ni gael amser o weddi. Os yna rhywbeth arbennig mae rhywun isio ni gofio amdano bore yma? Alun yn gofyn bob syl. Llwyd gyda Covid, ie? Wel, llwydiau yn gofyn, ia, hollol. Gobeithio bydd o'n yn rhy eger, ynddo? Ond da ni'n isio, o gynnyn nhw'n isio gasio fo laen i neb arall. Dyna di'r issue, ond nid, chi'n bod, nid bod o'n yn effeithio fel roedd o ar y dechrau ar bobl. Yn ymateb i gael cymorth Cristnogol? Ia, bydd neu ymateb da i apel cymorth Cristnogol. Mae gan fod Cynan, bod y dal Cynan, a gweithio i Arfon. Ia. Hynny yw, dyna ni'n gofio hefyd. Am waith ti Arfon. Hollol. Tebyg sy'n ceisio helpu dros. Na ni, ia, gwych. Oce, gadwch ni weddio lle. Arglwydd, diolch i ti, a dyn ni yn adleisio geiriau'r gan Iesu rwy'n dy garu di, yn ddofn yn fy nghalon i. Iesu rwy'n dy dderbyn di. Iesu rwy'n dy foli di. A Iesu, dwi am dy ddilyn di. Dyn ni'n cyfaddu ti Arglwydd yn bod ni'n aml yn falle i ffindio'n hawdd i ddod i Oedfa'n ar y Sul ac i fynd trwy'r mosiwns gwneud yn crefydda wythnosol. A wedyn falle anghofio amdana ti weddill yr wythnos. Dyn ni'n gofyn i ti wneud i faddu ni am hynny a wneud i helpio ni trwy'r ysbryd glân i droi di yn y canol unwaith eto. I gysegru'n hunain o'r newydd i dy waith di, i dy ddilyn di, i dystiolaethu i dy gariad di, i rannu dy gariad di mewn gair a gweithred. Dyn ni diolch i ti Arglwydd. Fel oedden ni'n deud ar y dechrau, mae teulu o dy bobl di ydyn ni yma yn Ebenezer. Dyn ni'n frodyr ac yn chwiorydd. A dyn ni'n frodyr a chwiorydd gyda Christnogion, nid yn unig yma yng Nghaerdydd ac ar hyd a lled Cymru, ond drwy'r byd i gyd. A dyn ni'n diolch i ti am ryfeddod yr Efengyl, sydd wedi chwildroi bywydau gymaint o bobl mewn gymaint o wledydd. A dyn ni eisiau gweld mwy eto Arglwydd, oherwydd dyn ni eisiau gweld dy gariad di yn teyrnasu. Dyn ni eisiau gweld dy deyrnas di yn dod ar y ddaear fel yn y nef. Dyn ni eisiau gweld cariad yn cymryd lle casineb. Dyn ni eisiau gweld heddwch yn cymryd lle gwrthdaro ar hyfel. Dyn ni eisiau gweld gras a heilioni yn cymryd lle hunanoldeb. Ac wrth ddweud hynny, dyn ni'n ymwybodol Arglwydd fod y problemau ne, fod y pechodau ne, wrth wraidd calonau pob un ohono ni. Dyn ni gyd yn cyfaddau mai pechaduriaid ydyn ni. Dyn ni cyfaddau ger dy bron di yn bod ni ydy dy siomi di dro ar ôl tro. Dyn ni di dweud pethau fel ni mi dweud, dyn ni di gwneud pethau, mae gynnon ni gwylydd ohonyn nhw, dyn ni di meddwl pethau ac yn aml yn meddwl pethau na ddylen ni meddwl, pethau sydd yn anhilwm o dy ddilynwyr di, ond dyn ni'n diolch hefo'n gilydd y bore yma, dy fod ti yn dduw sydd yn maddau ni ac yn galw ni ata ti dy hun. Diolch am eiriau Iesu Grist. Dewch ata fi, bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog, ac mi a esmwythaf arnoch. Felly,
dod i gyflwyno'n hunain o'r newydd i ti ydyn ni. Ac ar ddechrau wythnos cymorth Cristnogol Arglwydd, mi rydyn ni'n gweddio dy fendith di ar y gwaith mae Cristnogion ar hyd a lled y byd yn ei gwneud i leddfu poenau, i achub bywydau, i achrau clwyfau. Dyn ni'n diolch i ti am y fraint o gael rhyw ran bach yn cefnogi'r gwaith yna trwy cymorth Cristnogol ac yn gweddio y bydd yna ymateb rhagorol i apel cymorth Cristnogol lenni. Nid just yma yn plith ni yn Ebenezer, ond ar hyd a lled gwledydd yn ysoedd Pryden. Dyn ni'n gweddio dros elusennau eraill hefyd. Diolch i ti am waith cynnan efo ti a ffynd. A dyn ni'n ymwybodol fod yna nifer o elusennau, rai ohonyn nhw ddim yn elusennau Cristnogol, ond yn gwneud gwaith rhagorol i leddfu poenau pobl. Ond dyn ni'n arbennig isio diolch i ti am yr rhai hynny, sydd nid yn unig yn cwrdd ag anghenion corfforol ac emosiynol pobl, ond sydd hefyd yn ceisio cwrdd â'i anghenion ysbrydol nhw. A dyn ni, fel oedden ni'n sôn wrth y plant, yn diolch Arglwydd am Iesu Grist. Diolch am ei aberth o ar groes Calfaria. Fyddwn ni dod at y bwrdd cyn diwedd yr Oedfa'r bore yma i gofio am ryfeddod yr hyn ddigwyddodd ar groes Calfaria. Felly, wneud i gyfarfod â ni y bore yma, wneud i siarad hefo ni, wneud i'n tanio ni o'r newydd a'r ysbryd glân, i'n galluogi ni i fod yn ddilynwyr gwell, ffyddlonach i ti. Fedrwn ni'n gwneud hynny yn y nerth yn hunain. Felly helpio ni i agor yn calonnau i ddylanwad yr ysbryd glân y bore yma. Dyn ni'n gweddio dros eglwysi eraill ar hyd a lled y wlad yma sydd yn cyd-addoli hefo ni y bore yma. Ac yn arbennig yn cyflwyno alun i ti. Ac yn gweddio dy fendith di wrth iddo fo agor y gair draw yn ochrau Caerfyrddin. A dyn ni'n gweddio y byddi di'n parhau fendithio gweinidogaeth alun yn plith ni yma. A dyn ni'n diolch i ti amdano fo ac am ei ffyddlondeb o. Ond y dyhead ni Arglwydd ydy gweld gwaith Iesu Grist yn plith ni yn llwyddo. Gweld gwaith Iesu Grist yn bywydau ni fel unigolion yn llwyddo. Gweld gwaith Iesu Grist yn plith y plant yn clwb ser yn llwyddo. A dyn ni'n isio'r llwyddiant yna mwyn i ni fedru ymffrostio a brolio a dweud drychwch be dyn ni'n ei wneud. Dyn ni isio fo fod yn gyfrwng i ddwyn clod i ti, i fod yn dystiolaeth i dy gariad di, ac i ryfeddod y cwbl wyt ti di wneud drosto ni. Lle clyw yn gweddi ni. A gwrando ar gri gweddi pob un ohono ni, falle fod ne unigolion ar yn meddyliau ni, falle fod ne deulu Covid, pobl wedi colli anwyliad yn ystod yr wythnos sydd yn mynd i hibio, falle fod ne unigolion sy'n dioddau o wendid neu unigrwydd neu salwch, Arglwydd gwrando ar gri calon pob un ohono ni dros yr unigolion hynny. Dyn ni'n ei cyflwyno nhw'n dyner i ti. A dyn ni'n cyflwyno'n gilydd i ti hefyd. Yn enw ac yn hyddiant Iesu Grist. Gadwch ni adrodd gweddi'r Arglwydd efo'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd, sanctiddia'r den, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, ar y ddian fel ar y nef. Yr oed ni heddiw yn barod yn ydw, a maddau i ni'n trosedd. Fel y ni wedi maddau i'r rhai a drosedd o ddyn. A ffaid am dwyn i braf, ond gwared ni rhag drwg.
oherwydd iddo ti'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, am bydd. Amen. Amen. Dyma'r testun sydd gyda'i bore yma, dwi'n mynd i siarad yn hir. Mi ges i'n arwen at yr adran arbennig o'r ysgrythur yn actau penod 11 oherwydd yr hanes ar y diwedd am y Cristnogion yn Antiochia yn rhoi gymaint ag y medre nhw i helpu i cyd Cristnogion i lawr yn Jerusalem. Ac wrth gwrs, felly dylai fod hefo ni hefyd, da ni'n byw mewn, be maen nhw'n alw'n global village yn dydyn. Ers degawdau rwan, mae'r term yn gyfarwydd. Da ni'n gwybod heddiw beth sydd yn digwydd mewn rhannau eraill o'r wlad. A mae yna gymaint o ddioddefaint, da ni ddim yn ei weld ar y newyddion, ond trwy elusennau fel Cymorth Cristnogol a Arfon ac yn y blaen, da ni yn gwybod fod nedlodi difrifol, fod neu bobl yn dioddef. A'n dymuniad ni, a gobeithio yn hymateb ni, ydy rhoi gymaint ag y medrwn ni i leddfu poenau a dioddefaint pobl eraill. Ond o'n i'n cael yn haron arbennig gen yr geiriau yma, yr adnod yma, sydd yn ymddangos just cyn y cyfeiriad at helpu y tlodion oherwydd y newyn oedd yn y dwyrain canol yn yr adeg yna. Yn Antiochia cafodd dilynwyr Iesu ei galw yn Gristnogion am y tro gyntaf. Pan es i'r coleg yn Bangor, yn y 70au, yn teimlo bell iawn yn ôl. Oedd Cristnogion, pobl oedd yn arddel enw Iesu Grist yn mynd i gapel, ddim yn cael enw da iawn. Oedden nhw'n cael ei nabod fel criw Duw. Criw Duw. A rhyw enw chydig yn sarhaus, chydig yn ddilornus oedd o lle. O, mae o'n perthyn i criw Duw. Chi'n gwybod? A rhywbeth felly oedd yn digwydd yma yn Antiochia. Dilynwyr yr proffwyd ne, Crist ynde, y Mesia, Cristnogion y denw. Mi roedd wedi digwydd, da ni'n credu, rhyw falle 8 i 10 mlynedd ar ôl croesoeliad Iesu Grist. Yr hanes da ni'n darllen amdano fo yn actau. A cefndir beth ar ei ddarllen amdano fo, di erledigaeth. Os ydych chi'n cofio, oedd y darlleniad yn dechrau fo'r geiriau o ganlyniad i'r erlyd ddechreuodd yn dilyn beth ddigwyddodd i Steffan, chi'n cofio Steffan yn cael ei ferthyru, roedd rhai credinwyr wedi dianc mor bell a Phoenicia, Cyprus ac Antiochia. Dwi'n meddwl bod yno ni fap o fama. Mae chi, dyma Jerusalem yn fama, Phoenicia, chydig i'r gogledd, Antiochia sydd bellach yn ne Twrci, fyny fanne. Wps! Diolch bwys brynain arall. Antiochia, fyny yn ne Twrci y fanne, ac oedden nhw wedi dianc i Cyprus hefyd. A wedyn, da ni'n darllen bod ne Gristnogion o Cyrene yng Ngogledd Affrica wedi mynd draw i Antiochia i gyhoeddi y newyddion da. Felly dyna chi'r map, dyna chi'r ddaearyddiaeth, os dwi'n cywch chi. A mae yna 400 milltir mlynedd, 400 milltir rhwng Jerusalem ac Antiochia i roed rhyw syniad o bellter y daith. Antiochia oedd y drydedd ddinas fwyaf yn yr ymerodraeth Rhufeinig. Oedd yr Rhufain oedd y ddinas fwyaf un, wedyn Alexandria yng Ngogledd Affrica, a wedyn Antiochia oedd y drydedd. Ac yn ddiddorol iawn o feddwl am Gaerdydd, tua 500,000
oedd poblogaeth Antiochia yn nyddiau y darlleniad yma. Oedd hi ddinas cosmopolitaidd iawn, yn ganolfan fasnachol bwysig, yn gyfoethog. Oedd hi yn enwog ymhlith pethau eraill am rasio cerbydau. Dwi'n siŵr ddech chi wedi gweld ffilmiau. Be oedd y ffilm Ben-Hur, ia? Oedd efo'r rasio cerbydau yna. Wel, oedd dinas Antiochia yn enwog iawn am hynny. Ac yn sgil hynny, yn enwog am gamblo hefyd. Oedd hi'n cael ei ystyried y ddinas fwyaf anfoesol, os liciwch chi, yn y cyfnod. Ac o bosib, na dyna oedd yn denu Cristnogion i fynd yn ei gyhoeddi'r newyddion da, oherwydd i bod nhw'n gweld gymaint o angen oedd yn y gymdeithas yn fanno. Mi roedd yna deml yna o'r enw teml Daphne, y dduwies Daphne, ac mi roedd Piteinio yn rhan fawr iawn o addoliad y deml honno a'r grefydd honno. Felly, dyna'r cefndir i chi. Y cwestiwn dwi eisiau ofyn ydy beth sydd tu ôl i'r gosodiad yn adnod y testun, yn fanodd ddaru nhw gael ei galw'n Cristnogion am y tro cyntaf. A dwi'n meddwl, chi'n bod, hyd yn oed heddiw, pan dyn ni'n meddwl yn bod ni'n gwybod beth ydy Cristion, mae'n bwysig i ni atgoffa'n hynna'n be di ystyr o go iawn. Dio ddim just yn golygu yn cymdeithas ni yn bod ni wedi cael yn geni mewn gwlad Gristnogol. Dwi'n cofio pryd mae'r census nesaf, ond maen nhw'n gofyn i chi ddeud pa grefydd ydych chi. Mae'n ddiddorol iawn bod o'n mynd lawr bob degawd. Mae'n ddiddorol iawn faint o bobl sydd yn dweud i bod nhw'n Gristnogion, ynde? A dwi wedi cyfarfod llwythi o bobl yn dweud wrtha i, oh yeah, I'm a Christian, I don't go to church, but I am a Christian, ynde? Ac wrach wedyn, mae rhaid gofyn, wel, a i mynd i'r capel sydd yn eich gwneud chi'n Gristion? A i mynd i'r eglwys, a i addoli sydd yn eich gwneud chi'n Gristion? Neu'r ffaith eich bod chi wedi byw, cael eich magu yn mynd i addoliad. Wel na, Kenny, dwi'n diolch chwaith. Be mae'r bobl mewn olygu, I'm a Christian, but I don't go to church. Ydyn nhw'n meddwl, maen nhw'n dilyn o'n aml, I live a good life. A'i dyna beth ydi ystyr bod yn Gristion, yn bod ni'n byw bywyd da. Hynny ydi, mae'n elfennau o wir yn y pethau mae gyd, ond os na'r un o'r hunain yn gwneud ni'n Gristion. Neu cyfrannu elusennau, wythnos Cristnogol, da ni'n teimlo yn bod ni'n nes at ddiw oherwydd yn bod ni wedi rhoi rhywbeth yn yr amlen, neu di danfon cyfraniad. Neu ai just yn bod ni'n credu yn niw, neu y ffaith yn bod ni yn gweddio weithiau. Neu y ffaith yn bod ni'n darllen y Beibl. Felly, cwestiwn dwi eisiau ofyn, a dwi'n mynd i ateb o mor gyflym ac ymedrai, beth wnaeth i bobl weld? Be oedd Barnabas, gafodd ei ddanfon i fyny gyda llaw, oedd Barnabas wedi cael ei fagu ar Ynys Cyprus. Felly, gan bod Cristnogion wedi mynd i fyny i Cyprus ac Antiochia, oedd Barnabas yn perthyn i'r grŵp o Iddewon, oedd Helenistiaid oedden nhw'n ei galw nhw ers rei canrifoedd, oedd dylanwad y diwylliant Groegaidd wedi dylanwadu'n drwm ar rei carfanau o Iddewiaeth. Ac oedd Barnabas yn dod o'r cefndir hwnnw. Felly oedd o'n ddelfrydol i fynd i rywle fel Antiochia, lle oedd dylanwad Helenistiaeth yn ddwfn iawn ac yn drwm iawn ar
yr Iddewon oedd yn byw yn Antiochia. Ond beth oedd oedd i weld, os ydych chi'n cofio, y darlleniad, mae o'n mynd i fyny yna, lle mae o'n dweud, dwi wedi colli'n adnod yma yma. Pan glywodd yr eglwys yn Jerusalem am y peth, dyma nhw'n anfon Barnabas i Antiochia i weld beth oedd yn digwydd. Oedden nhw wedi clywed bod rhywbeth yn digwydd yna. Pan gyrhaeddodd yno, gwelodd yn glir fod Duw ar waith. Gwelodd yn glir fod Duw ar waith. Tasau'r bobl sydd ddim yn dod i Ebenezer yn dod ato ni, fydden nhw'n gallu dweud hynny. Oedden nhw'n gweld yn glir fod Duw ar waith. Beth oedd oedd i weld? Dyna di'r cwestiwn. Wel, y peth cyntaf, lle mae'r sleid, dwi'n di sôn am y dyn yma nag dw. Mi dosibio hwn, ddoi yn ôl at hwn eto. Peth cyntaf ydy bod sôn am Iesu Grist. Peth cyntaf sy'n cael ei ddeud, roedd Barnabas, aeth Barnabas lle mae o, pan glywodd yr eglwys Jerusalem peth, dyma nhw'n anfon Barnabas i Antiochia i weld beth yn pargyrhaeddodd, fe welodd yn glir fod Duw ar waith, roedd wrth ei fodd ac yn annog y rhai oedd wedi credu i aros yn ffyddlon i'r arglwydd, yr arglwydd Iesu Grist ydy hwnna, a rhoi ei hunain yn llwyr iddo. A wedyn mewn sôn am Barnabas ei hun, yn llawn o'r ysbryd glân, yn credu'n gryf, a cafodd nifer o bobl eu harwain ganddo at yr arglwydd Iesu. Felly, y peth cyntaf dyn ni'n ei weld ydy bod pobl yn dod i gredu yn Iesu Grist. Fod pobl yn cael trwedigaeth. Roedd pobl yn cael ei newid, i bywydau nhw'n cael ei chwildroi gan Iesu Grist. Yr ail beth, ddech chi weld yma, ydy, dwi wedi rhoi o fel gweld gras Duw ar waith. Adnod 23, pan gyrhaeddodd yno, gwelodd yn glir fod Duw ar waith. Gwelodd y ras Duw, mae o'n dweud yn yr oeg. Ac ystyr hynny ydy y dystiolaeth amlwg fod bywydau pobl yn cael ei newid. Chi'n bod, mae'n wahaniaeth mawr yn does rhwng be den ni'n ei honni a be mae pobl eraill yn ei weld yn aml. Chi'n meddwl? Dwi ar hyd y blynyddoedd wedi honni dilyn Iesu Grist, ond dwi'n mynd argoeddedig bod pawb wedi gweld hynny bob amser. O'n e gyfnod pan o'n i'n y coleg, chi'n gwybod, o'n i'n mynd i'r cyfarfodydd i gyd. Cyfarfodydd, criw Duw, y Gymdeithas Gristnogol. O'n i'n mynd i'r cyrdde gweddi hyd yn oed, ond doeddwn i ddim wir yn dilyn Iesu Grist, o gyda'n perthynas agos efo Iesu Grist. A mae'n hawdd i ni lithro i'r math yna o feddylfryd, honni yn bod ni'n dilyn Iesu Grist, ond den ni'n gwybod go iawn, den ni ddim yn, gai ddefnyddio gair, den ni ddim yn cymuno hefo fo. Felly, yr ail beth oedd oedden nhw'n gweld fod gras Duw ar waith. Os neu dystiolaeth o ras Duw ar waith yn bywydau ni. Y trydydd peth ydy bod o'n gweld pobl yn tyfu fel disgyblion. Da ni'n darllen yn adnod 26 bod Barnabas a Saul wedi mynd yn ôl yna ar ôl dod o hyd iddo, aeth ag o nôl i Antiochia, buodd y ddau yno gyda'r eglwys am flwyddyn gyfan yn dysgu tyrfa fawr o bobl. Hynny ydi, mae'n dyfiant, mae'n bobl yn dod i gredu ac wedyn yn tyfu fel disgyblion i Iesu Grist. Pobl yn darganfod ehangder be mae o'n ei olygu i fod yn ddilynwyr i Iesu Grist. A mae'n bwysig cofio gyda llaw, mae dim ond yr Hen Testament oedd gynnyn nhw yn y cyfnod yma. Doedd Paul ddim wedi dechrau i deithiau, doedd o'n di sgwennu lythyrau, doedd yr Efengylau ddim di sgwennu, dim ond yr Hen Testament. Mae o'n atgoffa fi o hanes Iesu Grist yn cyfarfod y ddau ar y ffordd i'r maes, ynde.
ac yn siarad hefo nhw ac yn dangos iddyn nhw o'r ysglythyrau beth oedd yn cael ei ddweud amdano fo ac am ei farwolaeth o a'i atgyfodiad o. Mae'r Hen Testament trwy y proffwydi a trwy'r gyfraith yn pwyntio ymlaen at ddyfodiad Iesu Grist. Dyna pam, fel Cristnogion, nid jyst pobl y Testament Newydd ydyn ni. Dyn ni'n bobl yr Hen Testament, y Beibl cyfan, oherwydd yn bod ni trwy'r gwbl yn gweld Duw ar waith. Y pedwerydd peth ydy yr ysbryd glân. Oedd hi'n amlwg fod y bobl yma'n agored i arweiniad ac i ddylanwad yr ysbryd glân. Mae Barnabas ei hun yn cael ei ddisgrifio fel person oedd yn llawn o'r ysbryd glân. A dyn ni darllen wedyn, a dwi'n mynd at y pumed rwan, ar un o gyna eisiau tynnu sylw at fo'n arbennig y bore yma, at ffydd weithredol y bobl yma. Nid jyst be oedden nhw'n ddweud a'u tafod oedd yn cyfri, nid jyst be oedden nhw'n ddweud i cyffes lafar nhw oedd yn dangos bod Duw ar waith yn ei blith nhw, ond y gweithredu, yr hyn oedd Duw yn ei gyflawni trwyddyn nhw. A dyn ni'n darllen amdanyn nhw, os ydych chi'n cofio, yn gwasanaethu trwy gasglu arian i gwrdd ag anghenion y credinwyr yn Jwdea oedd yn diodde. Pam? Oherwydd mi roedd y dyn agabus yma wedi mynd yne, wedi sefyll ar ei draed yn un o'r cyfarfodydd a phroffwydo, sylwch dan ddylanwad yr ysbryd glân, fod y newyn trwm yn mynd i ledu trwy'r byd Rhufeinig i gyd. Y byd Rhufeinig i gyd. Wyddwch chi, pan ddigwyddodd hyn, mae honne oedd y flwyddyn ddaru, chi di fynd yn ôl at y brawd, mae enw fo di angofio fi, yr merawdwr Crenios, na cepedi, dwi di angofio i enw fo. Claudius. Ges i blanc y fan ewa. Claudius. Dyna pryd oedd byddinoedd Claudius yn ymosod ac yn dechrau gorchfygu yn ynysoedd Prydain. Y flwyddyn 43 oed Crist, ddaru Claudius a'i fyddinoedd dorri trwad i dde Lloegr. Mi gymodd o ryw 20 mlynedd iddyn nhw fynd i fyny yr holl ffordd i'r Alban ac i Ogledd Cymru. Gogledd Cymru yn sefyll ni erbyn nhw. Ond, dyn ni'n gwybod o dystiolaeth hanesyddol ac archeolegol fod newyn difrifol ydi bod yn y Dwyrain Canol. Oedd yr Aifft yn cael ei nabod fel basged fara y Dwyrain Canol. Oedd tyfu cnydau yn dibynnu ar y ffaith fod yr Afon Nil yn gorlifo ac yn dyfrhau y ddaear o'i chwmpas. Right? Ond oedd ddau reswm pam fydde, neu broblemau weithiau, pam fydde ddim cnydau da. Un oedd pan oedd yr Afon Nil ddim yn gorlifo ac mi roedd sychder, ond be ddigwyddodd yn y flwyddyn honno oedd bod y gorlifo wedi bod mor ddifrifol oedd y dŵr dros y tir wedi difetha y cnydau ac wedi pydru'r had ac mi fuon newyn difrifol yn y cyfnod yma, sef yr union cyfnod pan oedd yr byddinoedd Rhufain yn dechrau mosod ar Brydain. A be nath y Cristnogion yn Antiochia? Oedden nhw'n eitha pell, sa'i fynd nôl i'r map. Oedden nhw'n eitha pell i fyny yn y gogledd y fanne. Dyma'r ardal lle roedd y newyn weitha. Ond oedd pobl yn Antiochia yn casglu arian i gwrdd ag anghenion Cristnogion yn Jerusalem ac yn Jwdea oedd yn diodde yn ddifrifol oherwydd y newyn yma. A mae gynnon ni gyfle rwan
Dyn ni'n gwybod bod neu Gristnogion brodyr a chwiorydd i ni mewn gwledydd yn Affrica a De America, ac ar yn stepen drws yn hunain sydd yn dioddau. Does dim rhaid i mi sôn am Wcrain ac yn y blaen. Dyn ni'n gwybod am yr holl dioddau. A pidiwch angham ddall dim nid dweud yn bod ni'n gwneud dim ydw i, ond isio'n hannog ni i ddal ati a gwneud mwy. Oherwydd dyn ni'n byw yn gyfforddus, dydyn. Chi'n gwybod? A weithiau mae'n hawdd iawn i ni fod yn taflu briwsion at bobl. Chydig bach, rhyw fath ar y stori ddaru Iesu Grist i adrodd am Lasarus a'r dyn cyfoethog. Chi'n cofio? Oedd y dyn cyfoethog ddigon hapus i'r briwsion ddisgyn oedd ar ei fwrdd o i Lasarus gael bita. Pan dyn ni'n sôn am gwrdd ac anghenion, pobl, tlodion, yn ewynog ac yn y blaen yn y byd ni, nid sôn am daflu y briwsion sydd gynnon ni dros ben iddyn nhw yden ni, ond sôn am rhywbeth sydd yn adlewyrchu be nath Iesu Grist pan ath o i'r groes. Aberth. Aberth. Rhoi fel bod o'n pinsio rhywfaint, chi'n bod? A dyna, wrth gwrs, ddyle fod yn adlewyrchu'n bywydau ni i gyd, yn bod ni yn barod i godi'n croes fel ddaru Iesu Grist. Godi croes. Dwi'n licio y dyfyniad yma, ydi ar y diwedd, yndi. Maen nhw'n dweud na Kierkegaard ddaru ddweud hyn. To become an admirer of Jesus is much easier than to become a follower of Jesus. A dyna yn her i bob un ohono ni a finne yn gynwysedig yn hynny y bore yma. Amen. Gadwch i ni ganu emyn sydd yn sydd yn gyfarwydd iawn i ni. Da ni wedi chanu hi a gadwch ni ddefnyddio yr emyn yma. Dal un darn. Gadwch ni ddefnyddio'r emyn yma i baratoi yn hynny i ddod at y bwrdd. Yma i'n waredwr. Son,
gan efo. Diolch o Da ni'n dod at y bwrdd fo'n gilydd rwan. Na i jyst darllen. Dwi'n teimlo fod y weithred yma, da ni'n cael yn hannog gan Paul yn cyntaf Corinthiaid i chwilio'n calonau'n hunain cyn dod at y bwrdd. A dwi'n teimlo posymlad yn gallu cadw y weithred yma gorau oll, oherwydd mae'n rhoi cyfle i ni i chwilio'n calonau ac i geisio wyneb yr arglwydd Iesu. Gadwch mi jyst darllen yr adnodau. Dwi wedi rhannu gyda chi be nes i dderbyn gan yr arglwydd. Ar y noson honno pan cafodd ei fradychu, cymerodd yr arglwydd Iesu dorf. Ar ôl adrodd weddio ddiolch, dyma fo'n ei thorri a dweud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi droso chi. Gwnewch hyn i gofio amdanai. Wedyn gwnaeth yr un peth ar ôl swper pan gymerodd y cwpan a dweud, mae'r cwpan yma yn cynrychioli'r ymrwymiad newydd mae Duw yn ei wneud. Wedi selio gyda fy ngwaed i. Gwnewch hyn i gofio amdanai. Bob tro byddwch yn yfed ohono. Bob tro byddwch chi'n bwyta'r bara ac yn yfed o'r cwpan, byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd, nes i ddod yn ôl eto. Arglwydd, da ni'n plygu o dy flaen di ac yn diolch i ti eto am farwolaeth Iesu Grist ar y groes. Diolch i ti fod yr arglwydd Iesu wedi bod yn ffyddlon. I fod o wedi dweud yn ardd Getsemane, nid fe wyllus i, ond ewyllus di awneler. I fod o wedi rhoi ei hun dros yn pechodau ni. I fod o wedi dioddau yn lle ni. I fod o wedi dangos i ni y ffordd i fyw ac i fod yn bobl sydd yn fodlon a berthyn hunain dros eraill. Ac fel oedden ni'n dweud ar ddechrau wythnos cymorth Cristnogol, dyn ni'n gofyn i ti wneud i'n helpu ni yr wythnos yma i fod yn bobl sydd yn aberthu'n hunain dros yr anghennus yn yn byd. Wrth i ni ddod i rannu y bara a'r gwyn, neu di ddod am cyffwrdd ni trwy'r ysbryd glân, neu di ddod am tynnu ni at ti dy hun, neu di ddod am traws newid ni, yn gwneud ni debycach i Iesu Grist trwy nerth yr ysbryd glân. Dyn ni'n gofyn hyn yn ei enw fo. Amen. Wedodd Iesu Grist, hwn yw fy nghorff a dorri'r drosoch. Gadwch ni rannu'r bara. Nawn ni fita fo hefo'n gilydd a chofio am aberth Iesu Grist droso'n. Diolch Jim.
Gadwch ni gydfwyta. Ar ôl swper, ni gymroddodd y cwpan a dweud hwn yw gwaed y cyfamod newydd a dywelldir dros lawer. Rhanon i'r gyd efo. Roedd symbolau ydy'r bara a'r gwyn. Dyna ni gofyn i ti bore yma edrych ar ein calonau ni. A'n helpu ni trwy'r ysbryd glân i gysegru'n hunain o'r newydd i dy wasanaeth di. Ni'n cyflwyno'n hunain o'r newydd i fod yn dystion i Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Reit. Dwi'n mynd i newid yr emyn tyder, ond da ni'n gwybod y geiriau. Gadwch ni ganu diolch i ti yr holl arlluog ddew yma'n gilydd. O'n i'n mynd i ddysgu hen emyn ar dôn newydd i chi, ond
ddo gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen. Amen. Diolch i chi.